Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Au nyau kira ke laun meh. Aku ngenatai kediri becherita merindang kita sehari tu laban sehari tu tadi bisi pengawa nyau datai ari ke bisi pengawa nyu ka ngenduh dulu ga ngetat kediri. Nyadi udah nya baru aku ngenatai kediri laban enggai meda ruai tu petang buji pegila angka enda ulih datai. Nyadi peninga au ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang sigi disediaka aku ba channel tu. Nyadi aku ka nampungka kita cherita getah ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 peninga cherita tu. Deleka ka aku naka bala sida getah tu endang betuai ke getah tu. Sida ke ngayau ari nanga gat nya suba deh laban maya ke nemuai tu ukai ka mansang ngayau sida ke agai nanga gat suba tang enda mukai-mukai. Entua getah enggau gima maya nya mati dek munuh munsuh maya ke ngereja wi bini seduai asur hari nya ga nasib bisi mai berita deh. Aa nya nya kebuah getah nyu mutus ke ati ka ngayau bebalas ke nya maya ke datai ba menua sida entua iya ba nanga gat suba deh. Nyadi kenu ko cherita datai laban. Ketuai munsuh meh nya tuai rumah anyi. Enda dibunuh iya suba deh. Iya ke ngalah ke rumah siti mayuh rumah usat ke udah dalah ke dulu deh. Nyadi alu debai iya laban ke keran ka nemu dini rumah anyi. Tang sekali rumah sida udah temu amat te enda jugau. Getah udah meda rumah nya alun pumpung iya pala tuai rumah anyi nya suba kenu ko enda nama deh mati meh tuai rumah anyi. Udah tuai rumah anyi nya mati amat tak nadai nganti nyelinting maya endur ke ngayau sida tu lalu ka niki magang-magang. Berani sida iya. Ni enda orang ke endang sigi raja iya ke ba rumah nya endang sigi tuai rumah nya udah mati. Bala pengayau ke bukai pan mati meh nya maya ke ngesah sida usat suba. Kati ku enda mati bisi nya enggau ngesah kin. Nyadi ba runding kitai bisi meh bala ke agi tinggal ba rumah dia bala munsuh tang nadai mesa nya legi pia deh ko getah deh ba runding iya nya. Nyadi kenu ko cherita sida lalu bela beterudus niki ke rumah tak siang hari tu. Nyo amat tak datai da rumah din bisi meh. Orang ke enggau bepantap kenu ko tang enda enda nitihka pemanjai rumah sida iya orang ke enggau sida pantap enti nitihka rumah baka nya mayuh orang tang nya berasai kurang. Nyadi bala orang ke nembiak orang ke indu nyau beterudus ngemai anak sida iya orang ke tuai. Ngerari kediri. Kenu ko cherita, nyadi maya nya bala sida anyi, bala sida anyi, bala sida getah enda meri peluang ngagai sida nya ngerari kediri kenu ko. Kengka ke dipeda iya ke dipansa. Endang sigi dipantap sida magang enda ngira nya mit besai tuai biak indu laki. Asai iya mansa sida iya sigi dipantap. Nyadi pia mega orang ke ari bilik iya ke ka nikau-nikau ke. Utai ngapa ari bilik nemu tajam seligi nibung kini. Orang kelia endang sigi semampai bisi besedia ku utai nya. Iya ke ka ngerari kediri nikau ke nya dulu kenu ko nya. Nyadi lekat sebelah terabai sida iya ka utai nya tadi chabut tikau kin baru ngulang sida nya bansa ni ga. Tulang orang ke indu ke nikau ke utai nya. Nyadi tikau ngagai sida baru rebah ga. Nadai lama sida iya ngalah ke rumah sida nyi kenu ko laban munsuh dia nyau nadai mayuh deh. Nyadi udah meh munsuh dia mati ambih rumah ditunu sida iya. Tang pala digiga getah dulu kenu ko amat bisi pala dia iya ke baru agi dua igi siti. Ba ruai ke enda entu jauh agi ari ruai tuai rumah nyadi temu sida iya bagi ruai tuai rumah deh ba tengah-tengah nyadi utai dia pen bisi nyelai agi ari ngurang bukai sigi temu nyadi pala ke baru dia lalu dambi getah nyadi pia mega giga iya ke enda jauh ari nya bisi ga sigi. Baru lalu dambe getah kedua-dua. Kenu ko nya nama deh udah ulih getah meh. Pala dua igi nya tadi debai iya pulai. Kenu ko nyadi getah enda gila pala bukai. Raya pun mayuh pala dengah getah tu enti nitih deh meda. Raja berani orang dia nya. Tuai rumah sida iya anyi suba usat. Enggau orang bukai mayuh dengah getah nadai meh ibuh ke nya. Enda ibuh ka ba rumah usat endang sigi tinggal ke sida iya. Tu deh kedudi tu nyengala nya orang ke munuh entua iya enda meh ngemai nya laban keran ka ngemai pala entua nya pulai. Tu baru amat bebalas ke nya amat tang pala anyi ga sayau enda debai. Nyadi kenu ko cherita maya nya meda. Getah tak enda ibuh kepala. Nyadi bala orang ke bukai ba rumah sida niang tedung nya deh. Au sebut rumah niang tedung meh udah tukar meh tuai rumah dia liai. Kenu ko cherita nyadi liai ke ngemai pala anyi nya. Sayau ke nya. Pia deh ko liai bai iya pala nya. Nya. Nya nama deh pulai meh sida iya nyadi sida sempun, sida matu, sida gisang. Meda getah te enda ibuh ngemai pala enggai ke sida luba-luba malu ke legi. Enda patut getah enda bulih sida iya bulih nya. Nya utai ke runding sida iya laban. Sida empat nya sama ari rumah getah nyin deh, ari pila datai nemuai kia laban enggai meda getah enda ngemai. Enda sida iya tang bala liai kenu ko sida serumah enggau orang ke bukai endang bebaik kepala magang-magang. Nyadi rumah dia ambih tunu sida iya pulai. Enda berasai sida iya mulai kediri au beri kitai pandak cherita diatu nyau datai ba. Menua sida iya empu. Nya kapa enda pia pengaga sida iya mayung ngempas ke rumah madah diri datai. Bala sida serumah nya nyau betekiting pala ke dipegai. Nyadi getah sempun matu enggau gisang tang nadai mai pala. Kenu ko cherita nya enda kala sida tu enda bulih ngemai pala. Nyadi utai ke dipeda orang derumah din sida kena enggau nya. Ngasai ke utai nya enda patut. Angat getah nya te enda bulih pala ngayau tak dua igi aja ke dipegai iya. Pia deh ko sida iya tang mudah sida iya niki becherita ke semua utai ke nyadi ba menua munsuh. Nya baru sida iya nemu nama kebuah. Getah enggau bala iya enda ngemai pala. Ambih utai nya ditusi. Nyadi kenu ko pala entua iya enggau pala giman tadi danjung ke pendam baru nya detumbak ngagai ngagai nama tu. Endur orang numbak ke suba bependam nya nama nya. Tumbak kin lalu dipegulai ke ba. Lungun nya din. Kenu ko nya. Nyadi gaga meh kira baik agi meh iya bekenya tebalas pemati laki sida iya nadai kira enda entu mati bekenya meh ukai mati udok mati manok ulih tebalas pemati laki sida ke laban munsuh tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban udah lama sida iya. Dia deh enti nitih ke nemuai diri suba enda bangat ngelama nya iya laban tu ke nyau nurun nurun ngayau deh nyadi nyau kira berasai lama nyadi sida iya udah ke ngintu utai semua nadai utai digaga agi meda kira getah lalu ngemai bala iya pulai ngagai rumah ngagai menua sida di Pila din. Kenu ko cherita nya, pulai meh sida datai di Pila din orang din begaga ninga cherita ke tusi sida iya bebalas ke pemati entua Getah enggau Gima udah mujur. Leka kitai dulu nya. Kitai ngenang enti kitai ingat maya sida Getah ke ngayau. Dulu suba. Ingat kita sida iya ke bedarat ngayau tetemu ke Rumah Simpai, Rumah Jubang, Rumah Keranang. Nyadi ke penudi rumah ke temu sida iya suba Rumah Ugun. Nyadi ba Rumah Ugun suba nadai mayuh orang dia. Bisi enam iko aja. Debai sida getah ngayau suba enggai sida tu. Ngerari kediri enggai ke munsuh nyidi bekau sida getah ati sida getah alah laban munsuh. Enda temu tunga tu suba. Orang ke ka enggau ngayau rumah Simpai, rumah Jubang enggau rumah Kerandang aja. Tang pulai sida ngayau laban ke udah mujur suba enti kita ingat dasuh getah begulai ba siti emperan sida tu deh kenu ko cherita begulai ke dia laban enti munsuh ka ngalah ke rumah kita berunding iya dua tiga kali. Laban meda kita mayuh begulai pia deka getah ngajar sida suba. Nyadi ajar getah nya masuk endar ba sida iya. Ya. Nyadi taja pe nya masuk kitai ngenang sida serumah nya nyau begulai dia. Nyadi orang ke nyadi ketuai sida dia simpai tiga buah rumah nya suba begulai nya tang simpai ngibun sida iya ukai semina maya ngayau mulau maya ke bumai paung burung endang sigi simpai nyadi ke pengibun sida tiga buah rumah nya suba nyadi siti rumah. Nyadi kenu ku cherita sida tu udah ke begulai baka nya. Angka amat bisi orang ka ngayau sida tu kitu. Kebuah iya temu angka amat bisi baka nya, sida serumah tu tiga buah rumah tu suba lebuh rumah ke panjai bisi mati lebuh maya ke ngereja utai ke enda nemu bangka ngiga paku tubo nubo mansai nubai kini maya ke enda mayuh. Sida ke bejalai telunga-lunga kebuah sida tu enda beraban-raban laban rumah diri udah panjai amat lama nadai orang ngachau suba. Tang maya nya bisi meniga iko sida serumah nya mati. Degiga sida iya tubuh temu pala nadai. Nyadi endang sigi temu munsuh ngereja ke nya. Tang ka amat munyi ku getah. Orang enda berani niki ngagai rumah sida iya laban rumah udah panjai. Pama sida nya enti begulai nyu 55 pintu nya. Nya. Iya ga suba rumah Jubang 20, rumah Kerandang 20. Nyadi rumah Simpai aja ke pandak 15. Tang iya ga nyadi ke pengibun sida iya. Nemu baka ni sida tu berunding. Nya. Nyadi kenu ko cherita beduduk ari nya tadi sida tu pan nyau berunding ga ka ngiga dini endur getah suba. Ka ngagai menua getah kenu ko laban ka ngemai getah ngiga munsuh kin baru bebalas ke. Sida iya taja udah begempung bisi mati laban munsuh maya nya. Nya utai ke dirunding sida tu. Tang sebedau sida iya ke bejalai ngenatai kediri ngagai rumah ngiga sida getah dia meh sida tu tadi kenu ko cherita meda orang ke rumah ugon nya. Suba enam iko sida diri menyadi indu bisi au laki bisi enam iko sida suba deh bala sida Sintau Tuai Rumah Ugon enggau Jama da nya menyadi sida aki indu enggau sida rari suba iya ke sempat rari nya ke bisi idup betemu enggau sida iya tang menggai debai sida ngayau rari meh sida pulai ngayau enda sempat. Getah ngajar sida tu suba laban sida udah rari. Tang meh sekali tu ka tinggal tiga iko aja. Kenu ko cherita sida tu lalu mansang ngagai rumah sida simpai kia tak betemu dia. Nyadi sida simpai tu ingat ingat meh gamal sida iya udah enggau betemu kepuas becherita nya. Baru sida iya madah kediri betemu sida ke nurun ngayau iya ke enggai enggau suba. Laban enggai ke bulih penusah nyadi kami ngerari kediri sebelah kampung sebelah nya, ku jaku ka belalai ngambi kena temu orang. Tang betemu orang ga neh tu ga kera kami tinggal kami tiga tu aja. Pia deh ko Sintau bejaku enggau sida ke ba rumah simpai. Pama enti kami tu ka begulai enggau kita suba enda ibuh enggau kita ngayau enggau kita pindah nganti kita pulai. Enda meh kami tu nyu majak kurang pia deh ko Sintau bejako nya. Nyadi sida ke tinggal tu sida tiga iya aja kenu ko cherita nya. Nyadi ingat kita suba. Ugun nya meh nadai mayuh nyadi ketuai rumah sida iya. Nyadi Ugun nyau nadai Ugun nya udah mati tinggal tiga iko nya aja agi kenu ko. Apu pia deh ko Simpai kasih amat meh kita deh. Bayak ga kita nemu ngiga kami kitu. Pia deh ko tuai rumah Simpai bejako enggau. Sida Sintau eh ukai tak sengaja ngiga kami tu laban nemu nadai orang bisi ditu. Tak bejalai pindah kiak-kiak nyau enda nyamai netap ke ba endur siti enggai ke desidi orang belama bekau. Nyadi dia enda lama dia enda lama baka nya pengidup kami pengudah. Bala kami ke tiga iko mati suba kami sigi enda ulih ngelaban tu aja meh kami ke ulih lari. Pia deh ko Sintau enggau Jamba madah ngagai tuai rumah Simpai. Ooh enti baka nya ditu meh bela begulai ditu kitai. Anang ngira ke bukai. Nya meh pama kitai tubuh mimit nyamai orang. Dua tiga iko pemunsuh enti kitai enda ngadang niki ke rumah mati meh kitai. Enti kitai begulai mayuh sigi amat munyi ko jaku getah ke ngajar suba. Da deh kami tu enti kami tu agi mimit baka suba tentu udah tiki orang rumah. Nyadi sida ai munsuh ke datai kitu dep pelaba ke angka takut meda kami tu mayuh. Tang dipa ai sebelah tanah nya laban ke telunga lunga rumah nadai dikachau orang. Bisi kami ditu mati ga tiga iko. Pia deh ko Simpai. Nyadi kenu ko cherita Sintau Jama enggau Sima lalu mutus ke runding diri nampung sida nya dia. Nyadi sida iya ke nampung dia sintau tu kira nambah lah nambah rumah sida sebuah sepintu nyadi jamba enggau sima tu laban nya dua iko diri menyadi gaga ke siti pintu ka kenu ko sepintu meh sepintu bilik nyadi kira nyu nambah dua pintu sida ke ba. Rumah nya. Nyo nama deh diau dia baik meh agi bisi enggau begulai. Sida ke diau ditu kenu ko laban udah jera. Enggai sida bejalai kediri agi. Enda nemu kemaku nubu mansai numpai mandi nginti sida endang beraban-raban. Kadang-kadang bisi bejaga lebuh maya ke mandi. Iya kena mandi ngemata ke iya ke mandi dulu. Kenu ko laban jera udah depupuk munsuh suba. Nyadi. Maya sida ke begulai ba rumah simpai nya, nya meh sida ke bekenang munsuh agi bisi taja pan asai ke udah ambih, udah pupus laban kitai suba. Pia deh ko sida iya tang meto sigi agi bisi. Pia deh ko bala sida iya nyadi enti beketo anang alau kelalu lama enggai ke sida nyu majak mayuh. Nyu majak sida iya begiga ke kitai ngachau kitai pia deh ko runding sida iya manah kitai ngagai menua sida getah. Nyadi kenu ko cherita setuju magang sida iya ngena. Aum ke baru tu amat tenang ngetu getah nya debai orang ngayau kulu kili depadah ke orang deh. Nya nya getah tu lalu empai bisi purih udah iya ke bebini jadi enggau layam suba deh. Lalu ndai empai bisi purih getah tu tak nadai ngetu debai orang ngayau kin kitu enda nyamai tinduk baka nya deh. Nya. Laban angkal getah tu lubah tu kasak kamat. Jampat kitai. Iya enda meda jamah orang ke baka iya ke bepantap nya ngelaban iya. Ni iya lama ne pia ke kita iya nya engka nya deka ayam anang ayam iya kitai nemu nempu jarang da rumah deh. Tak rumban. Ngambi kitai bisi purih. Nyadi kenu ku cherita empai meh kitai nya bulih anak deh. Nyadi baru ka nyamai-nyamai ga sida iya udah ke pulai ari gat suba. Kenu ko cherita tak enda berasai nyau datai ga raban ari rumah simpai. Nyadi sekali tu sida datai getah agi ka ngingat ke gamal. Orang ke debai sida nya dua iko. Uhh asai ke kala meda asai ke enda ko getah. Nyadi enda ga sintau enggau jama kelalu jugau seduai lalu madah kediri udah betemu kita nurun ngayau suba. Kami meh ketinggal enam iko aja. Tang nadai nasib kami ke ngerari kediri ari endur nya. Ka kami tiga aja tinggal menyadi aku pia deka jama Sima. Nya nyadi kami tu nyu nyu dalah ke orang kepuah ke rari kin kitu rari kin kitu nyu tetemu ke rumah sida unggal simpai tu nyadi nyu begulai dia pia deh ko. Sintau enggau jama bejaku enggau sida getah. Au pia manah meh nya enti kita udah begulai. Nadai ga utai entu deh kenangi panjung kitai ke nyu panjai agi rumah. Pia deh ko getah. Nyadi kenu ko cherita sempat sintau nya eh simpai nya becherita ngagai sida getah sida serumah ke tiga iko. Mati bukang aja tinggal pala nadai. Nyadi ambih nya ditusi ngagai getah. Nyadi nyu kepuas sida berandau telunga-lunga enda nyebut pejalai diri empu laban nyu kelalu gaga udah datai ba pila dian deh begulai datai ba rumah getah. Nya ga orang ke digiga orang ke dikarap sida iya. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya, sida tu tadi laban ke telunga-lunga enda madah pejalai diri. Getah lalu nanya, Bah, pelaba ke enda patut tak bejalai baka nya aja ke kita tentu bisi pengawa ke ka dikereja. Tak manah enda penatai kita tu tak mayuh enda pia deka getah rindu mar ku meda kita. Au nama batang pejalai kita deh? Pia deka getah nanya sida iya. Hee unggal. Igat. Pia deh ku sida laban ketuai bisi enggau ke biak bisi. Kati enda mayuh bala kami kitu. Nya meh batang pejalai kami tu. Ka ngemai dik nemu ke munsuh bangat agi ka enda sida iya nguti kami ke diau din. Ukai ta semina bala sida unggal sintau tu aja ke udah dibunuh sida munsuh ke din dikachau sida iya digagai sida iya. Da deh sida suba enam iko da tinggal sintau jamba enggau menyadi sima sida tiga nya aja ke tinggal. Pia deh ko simpai nyadi rumah kami dia udah tiga buah rumah ke begempung suba tiga iko ga kami dia ke mati. Laban munsuh bukang aja temu pala nadai. Nya kami ke datai kitu ka ngemai dek nyapu munsuh nya. Nama gaga sida nya tak enda nemu jera begiga ke bansa kitai. Pia deh ko Simpai apu. Pia iya aya. Au agi ka sida nya agi bisi enda jera pia. Enda jera menya kini ga. Enti jera enda iya ngenatai kediri ngachau nyu begiga kitai. Reti nya madah diri berani kering meh sida iya. Pia deh ko tuai rumah Simpai bejaku enggau sida nya tadi. Kenu ko cherita nyadi au enti baka nya. Manah meh nya. Kada kita ke udah datai ditu. Nyamai kitai tak baum sekali ngudah ke utai nya ngambi ke enda betangguh-tangguh. Pia deka getah. Nyadi getah lalu ngasuh sempun matu enggau gisang bepadah ngagai rumah bukum enggau rumah. Bukai meh kenu ko nama rumah tu enda entu terang peda ku. Nyadi sida iya ke dasuh getah bepadah tadi nurun meh sida tu kenu ko nya nurun bepadah nadai betangguh ngambi ke utai nya lengkas ke agi. Nyadi maya nya udah orang ke dipadah setuju magang-magang laban tu ka nyapu iya kenu ko ka kayau besai dia meh sida tu ukai ta semina rumah bukum rumah gisang aja ke dipadah. Rumah ke enda kala enggau sida suba ingat kita ke rari jauh suba. Rari laban ke balat ne takut ke tubi. Enti kita ingat ke nya rumah emparan. Nadai kala enggau tu sekumang sida ke udah pindah ke enda jauh ari Encheremin. Kenu ko cherita lalu dipadah ke asuh getah padah ke ngambi bela ampit magang. Ngambi bela enggau besaup magang pia deka getah bejaku enggau bala sida nyadi dipadah ke magang bala sida nya tadi nyau mayuh sida iya taja pan rumah simpai nyu nyadi sebuah rumah tang bala nya udah mayuh. Kenu ko nyadi rumah emparan enggau rumah gisang enggau rumah bukum enggau uhh tambah tambah enggau rumah getah. Nyadi. Udah orang nya dipadah kaum diletak sida timpuh kenu ko cherita beri laban tu ke mayuh orang padah lama timpuh bai getah dua tarang timpuh bai getah engka bala bukai empai besedia laban kitai enda kala ngaga kayau ngemesai tu ngambi ke bala. Bisi utai dikena magang nyadi dipelaba ka aku chukup timpuh dua tarang nya. Nyadi temuku tali kita bela ngibun kediri empu sebedau nya ila kita ngenatai kediri empu ngagai rumah aku tu kitu kitai ari tu kitai berengkah ila pia deko getah bejaku enggau. Sida tuai rumah simpai nya sayau amat ga orang gat nya jauh amat nyu enda ulih dipadah ke sida iya jauh ga gat tu kenu ko nya. Nyo nama deh sida iya bela ngibun temuku tali. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida iya ke ngibun temuku tali nya nyau semak ka datai ba maya sida ke nurun ngayau. Dia meh bini tudah getah lalu madah kediri lain asai kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh bisi sakit enda eh tak enda entu nyamai tak enda entu ka makai ka mutah aja aja. Pia deh ko Layam bejako enggau laki iya getah. Puh. Parai laban nya. Engka iya getu ka nurun mindah nyu ninggal kede ditu ila. Pia deh ko Getah bejako enggau bini iya Layam. Nyadi utai ke dikenangi ke Getah. Ukai ketegal ninggal ke bini iya nya enti nya amat betubuh bisi. Kenu ko nya laban bini madah muka mutah nyu enda entu nyamai utai ka makai utai nemu getah tu tadi deh. Bini iya nya baru betubuh bisi. Au kada enda deruman getah maya ke timpuh orang ngemai ngayau tu nya kini enda kitai nemu laban dulu tu nadai. Layam nya madah ke nama-nama. Udah orang ke baum ngayau tu timpuh dua tarang getah nimpuh nya dua tarang deh. Nya layam nya tubuh bisi dipelaba aku maya nya ngasak ka laban ka mindah dua tarang timpuh nya patut iya meri nya lama pelaba kitai meh nya ne pia eh. Em nyadi kenu ko cherita majak enda runding getah tu. Baka ni gaya tu utai tu udah timpuh enti orang nya datai kitu aku dikarap ke orang nyadi ketuai madah nya enda nyadi malu amat kumbai orang takut pia deka getah nyadi enda alah dirunding getah laban hari nya majak datai kenu ko cherita nyadi kira bisi. Menua ari timpuh ka datai peda udah mayuh orang datai ngagai rumah getah kia laban iya sigi mesan ngasuh ari rumah iya nya sida nurun suba. Kia meh orang datai nya nyadi kenu ko cherita nyu nadai runding agi getah nyu enda tingat ke enggai nyadi pengawa enggai nyadi deh laban bini iya ke bisi malu ga enti madah kediri. Enda nyadi lagi. Nya. Nyadi sambut aja meh. Pujul ke aja meh utai nya. Tang ati iya endang semampai tusah belama-lama. Kenu ko cherita nya. Ooh nama deh. Getah ke nyu tusah ati. Orang udah datai dia magang. Tak enda mukai-mukai pegila nurun pia deh ko sida iya malam nya getah lalu bisi mimpi. Eeh getah pia deh ko Apai Sali bejako enggau getah dalam mimpi iya. Nama utai ke dikirau utai ke nangi ke dek. Amat meh bini de nya betubuh bisi. Anang irau de nya nadai utai de penti ke dek nya. Ambi dek durik limau pantang ke ba pintu. Nya asuh dek penti. Sebut dek aja. Dek tu penti ke aku, aku enda. Nadai utai enda ulih kereja dek udah tu. Pia dek ko Apai Sali bejako enggau getah dalam mimpi. Nyadi ba cherita tu aku baru ninga iya ke dasuh orang bepenti nama tu Durik Limau. Nyadi ketemu aku paku lawang ke kena engka maya tu nadai paku lawang kini orang ke maya hari tu deh iya ke bepenti bisi agi ngena adat nya tang kitai ke nyudah sembahyang tu nadai ngena nya pantang ke paku lawang ba pintu nya asuh dek penti nyadi tanchang ke dek kain dia nyadi kain nya nadai nadai kena mengena enggau penti nya ngambi dek mansa pintu tepeda ke nya laban maya bini deka beranak chabut dek nya. Laban dek meda nya enti enda pia enda ingat ka. Aa nya kebuah nanchang ke utai nya ba pintu ngambi ke dipeda. Aa baka nya ko utai ke diajar Apai Sali tang Apai Sali tu duri limau. Kenu ko nyadi tumu meh getah dani laban hari siti kan urun deh pagi nya tak nurun meh ke tanah berumban ngambi duri limau. Engka sida bisi limau kini tet pantang ke ba pintu nya ukai tak siti dua ke pantang ke dia nya tet dan limau nya tet pantang ke dia tanjang ke kain kanggan. Nemu dini iya bulih kain kanggan. Kenu ko nitih utai ke dipadah ke Apai Sali nya tadi. Getah tu tadi nya. Nya nama deh udah iya ngereja utai nya orang bukai pen dani magang. Bala pengayau endang sigi mayuh lama bisi pun orang meda pelaba aku. Tang engka orang teda bejako ngelila ke utai ke dikereja iya aja. Nyadi udah nya tawas hari Getah lalu betanya ke mimpi sida serumah enggau bala ke bukai ke bisi datai kia, manah magang mimpi. Oh enti baka nya nurun meh kitai. Pia deh ko Getah bejako enggau sida iya. Nyadi pagi nya sida iya nurun. Jam kitai pan nyau nurun ga. Au peninga au cherita Getah ba tusun ke 20 tinggal ka aku ditu. Nyadi. Tusun ke 21 dinga kitai baru au ati maya aku ke bisi hari ila au enda entu bejanji laban pegila nangka nadai entu hari beketu meh aku ngalih meh kelemai engka bisi pagi nadai uhh nya kebuah enda ulih ngenatai ke hari meh ke pagi nyadi taja pia aku arap kita teperindang lalu subscribe mujur mega dalam semua pengawa ke dikereja kita nya aja ari aku terima kasih peninga.